Daytoy ti aldaw ngay naramid ti Apo, agragsak ken agrambak tayo. Pagpadakkel mi, itinagan mo, O Diyos, ti ayat mo, ti tunggal maysa kadakam nanayon. Sa pulen tayo, ti pagarian ti Diyos akasla gameng ana ilemeng. Taday ta gameng, masarakan tayon to ti pudno, aragsak, kental na. Kedeng mi, ti puso mi keng ka, Apo, iturong mo, dagiti addang mi, tapno agbiag kami, itilinteg ken ayat mo. Umay kayo, agdaydayaw tayo iti Diyos, anang isalakan kada tayo. Umay kayo, agrukbab ken agserbi tayo, ken kuana si pupudno. Amen. Amen. Anyano Diyos, nakakaskas daaw, nui matang kamin pinarswam, mangekot urod makitak bitwen, maiparang arang panakababalin, tuy kararwak kinaikan kantam, anya nakinatanok mo, tuy kararwak kinaikan kantam, anya nakinatanok mo. Uray jay ka, Bakiran lumapana, angekot ka, di tumatayab, mariknak angin iti nga pantay, makitak ti waig analin na. Tuy kararwak kinaikan kanta, anya nakinatanok mo. Tuy kararwak kinaikan kanta, anya nakinatanok mo. Numapanunot ko di panangted mo, Anak mo anatayin baon mo, ket ijay krus inaminin karo, natay tapno maikat basulgom, tuy kararwak inaikan kanta, anya nakinatanok mo, tuy kararwak inaikan kanta, anya nakinatanok mo. Intun umay
manen ni Jesu Kristo, alaen na pusok at nutrago, agruk baba, iti panagdaydayaw, yebkas sigana indaklam, tuy kararwa kinaikan kanta, anya nataluk mo, tuy kararwa kinaikan kanta, anya nataluk mo. Amen. Agkararag tayo. Bendito Diyos, Ama mi na ilangitan. Apo, bigbigan mi, pinangtarabay mo kada kami, itang agsapa, nga nagturong kada ito'y balay mo. Tapnon sang kamay sa kami manen, ngagdaydayaw ken ka. Wala po nagadu dagiti pagyamanan mi, nuwampay adda dagiti biddut, pinagkapoy mi, nagkapsot, ti pamati mi ken ka, Apo, yamanin mi. Tadarita nga pinagkapoy nang palagip kada kami, nga si kalaeng awan sa bali, ipagtalkan ken pagkamangan mi. Wala po nagadu dagiti parabor, numampay, dagiti dawat mi ken hanganay patgan kada kami, Apo, di kam agkapsut, di kam agkapoy, kadeta nga pamati. Ngem ket di papigsaem nga nang runa, dayta nga pamati, nga di kam nga matnag kadagiti pagkapsutan mi. Wenno may tublak kadagiti pakaitublakan mi. Wena po dawaten mi met, nga aywanam dagiti kakapsat mi, nga dapela nga turturong, no may met ragsaken makigimong kada kami, alwada mi da. Kasta nga malagip mi, dagiti kakapsat ken kababagyan mi, nga dadat bala siyo ti taaw, wena po, iraman mi met ida, kadagito nga kararag mi. Maminsan pa'y, ngayong kamtumanen, nagkikita, aggiin niliw. Wena po, nagadu dagiti dawat mi ken ka, ngam apo si kalang, tingang kanayon nga pagkamangan mi. Wena po pakawanen na kami, non yaman dagiti nagbasulan mi. Dahito iti dawat mi, nga si kakararag ken apo. Amen. Denge mo apo, dengem dawat mi, ipangagukadi, arararaw mi. Gabu iti di agbalbaliw ngayat mo, kasyan nakadi, o Diyos ko. Gapu ti kina mangasim, punasem kadi, dagiti basol ko. Maawis ti tunggal maysa kakabsat, nga agparintumeng, dagiti kabailan na, tapno sang kamaysa tayo nga dumawat, iti pamakawan ni Apo Diyos, kadagiti nagbasulan tayo, bayat tinatal na at tukar ti organo.
Agkararag tayo. Diyos aman nakabalin amin ken naasi, umaykam ken kaabuyugen iti kinapasnek ken kinapakumbaba. Bigbigin mi adikam nagtulnog kaligiti bilin mo, nalipatan mi tagserbi kaligiti sabsabali, ket nagtalekam ti bukod mi asired. Pakawan ni nakam apo, gaputi kinakurang ti pamati mi kengka, dalusan nakam, paimbagen nakam, ket idalan nakam amagna kaligiti dalan mo. Itinagan ni Jesus dayto iti kararag mi. Amen. Amen. O Apo, iturong nakat ken ka palanasem ti dalan ko. Pagranyagem kat rupam kanyak tapno sikati pagnaeda. Amen. Tangarod ti panakaurnong kadagiti sagot nga agpaay ti panakamentenar ti iglesia. Naimbag nga agsapatay amin kakabsat, good morning! Ayan, naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, ket tultuli tayo nga agdayaw, numampay ti panawen, ket haan nga nasayat, gapu ti panawen ti matutudo, gem numampay kasta, tultuloy tayo nga agyaman, ken nagdayaw, ken kuana. Kastamet nga kablawan tayo, dagiti adda iti online, ti live streaming ti Central United Methodist Church, nang nangruna ditoy Ilocano service, ket agyaman kami ti presensya yo iti daytoy nga kanito. Kablawan tayo, dagiti agkasangay, iti daytoy nga lawas na kakabsat, ket sigun ti adadto ti inspire tayo nga Ilocano nga amok itoy ket ni into no 28 ket iso iti
panagkasangay ni Caleb Matthew Lucas. Aday sunod toy? Awan. Birthday na. Into no 28. Ken kastamet nga kablaawan tayo maatin na naglipas nga panagkasangay ni Kuya Joliver Buted Lunes. Ayan, happy birthday Kuya. Ken nagyaman tayo iti si Bubukel nga pamilyana. Ken kastamet kakabsat nga birthday met ni Ati Babe Sabalya, iso ti wedding coordinator tayo dito sa Central United Methodist Church. Ket birthday na into no 28. Ken kastamet nga bigbigin tayo iti presensya ni Pastor Ralph Inis. Ayan, nadadto iso na. Kidawit man ti panagtakder ni Pastor Ralph. Nagbalin nga DS met. Ijay Nelpak. Ayan, nagyaman tayo ti presensya na. Ken tata, kas kinunak kanyayo kakabsat, iso ti recognition Sunday tayo. Ket amin nga naglipas, nga adda iti the honor na kakabsat when no naawat na nga manipod kinder aging ganat kolehiyo when no adda tinaawat da nga citation kadigiti pagtrabahuan da iti daytoy nga school year ket mabigbig kayo kakabsat madamdama. Ken kastamet nga kidawik man ti Mayaf president tayo nga adakano i-announce na ti kagapuan nga anak ni Nanay Celia. Ayan, adakano i-announce na may papan kaligiti agtutubo nga nataingan ti iglesia tayo awis na. Ayan. Ayan, naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Wow, Ilocano. Hanggang dun lang po. Pero naninyahan po namin kayo or awisig man dagiti agta 24 to 45 years old. Ito kongregasyon tayo no Adaman. Lagi tayo ka no, agta 24, aging ganat 45. Agtakder kayo man, kakabsat. O yung mga papunta po ng 24. Pwede na yun. Wala ba? Umami na po kayong lahat, please. So, yun. Meron po kaming meron po kaming activity sa August 9. Ito po ay first assembly namin sa Mayaf. So kasama ko po dito ang Assistant VP natin for Tagalog Congregation. And si Faith, wala po dito yata. Wala pa po. So siya po ang ating Assistant VP for Ilocano Congregation. Pero si Princess po ang sa aming outreach. And then August 9 po, that's on Sunday, second Sunday of August. Maawis kayo amin kakabsat agtawen 24 to 45 no Adaman Kanyayo. Awan kailangan yung registration, mapan kailata, kayo lang po ang kailangan namin. So, kung may dadalhin po kayong mga friends, yun po, pwede nyo dalhin. Hindi naman siya actually 24 to 45. Basta magdala lang po kayo ng friends. Doon sa age bracket na yun. So, may food po tayo, may mga palaro po tayo, may kape, lahat. Hindi lang Gen Z, millennials, baby boomers, lahat. So, yun. May sabihin pa ba? Wala naman. But, yun lang naman po. Pero kung may kakilala po kayong 24 to 45, i-refer nyo lang po siya kahit sino po sa aming tatlo. Tapos, tutulungan po namin kayo mag-settle in dun sa activity. At hopefully, makita po namin kayo sa August 9. And salamat po. At 12:30 p.m. po, dito po sa Garcia Hall. So, kalpasan ti English service. Ayan. Thank you. Ayan. Thank you. Okay. Thank you po. Sige. So, maawis lagi amin nga MYF tayo. Maawis kayo ng into no minsan nga into no Sabado Sunday ti Malem ken kastamet nga awisin tayo ti ang pinakagwapong chairperson ng outreach natin. May announcement din po sa atin. Ayan si Kuya Cedric Nente. Ayan.
Hello. Ayun. Magandang umaga at mapagpalang umaga po mga kapatid. Kabsat po ba? Yun lang po yung alam kong Ilocano. Ayun po, ang outreach ministry po ay nag-iimbita po sa darating na August 1. Meron po tayong gawain. Lahat invited po ang bawat isa dun sa gagawin po nating BLS training. So yung BLS po, yun po yung basic life support training. So importante po to during sa mga emergency cases po natin. May calamity or emergency cases sa bahay natin. Mag-a-apply po hindi lang po dito sa simbahan, sa workplace po natin, sa schools natin, lalo na po sa bahay po natin pag may mga emergency cases po tayo sa ating mga tahanan. So, ito po ay gagawin sa Garcia Hall, again sa August 1. Invited po tayo from 7 a.m. to 5 p.m. So, registration start at 7 a.m. Dumalo po tayo at meron po tayong booth or lamesa doon sa Nartex. So anytime na gusto niyo po magpa-register, punta lang po tayo doon. And then kunin ko na rin po ito yung pagkakataon na ito na imbitahan rin po kayo doon sa MCF. Kasi sa MCF, isa rin po kami sa mga opisyal bilang presidente po. At sa darating naman po, mas earlier po to sa July 31 po. So from 5:30 p.m., lahat po ng mga married couples. Actually, hindi lang po married couples. Inclusive po ang ating MCF. So, mga single parent, mga widowed, kahit po yung mga spouses po ng mga seafarer o OFW, invited po kayo na umattend dito. Ito po yung General Assembly po. So, sa lahat ng services, nandito po yung mga couples natin. So, magiging exciting po itong ating activity na ito para makilala naman po namin kayo lahat, hindi lamang po dun sa kanya-kanyang services lang po natin, di ba? So, ito po ay pagpapalakasan po natin. At the same time, siyempre ang pinaka-mission natin dito is mag-aral ng salita ng Panginoon. So, see you po sa July 31, 5:30 p.m. Sa Garcia Hall din po ito. Salamat po. Ayan. Thank you, Kuya Cedric. Diakonesa tayo. May announcement ng ating diakonesa. Ayan. Habang naghahanda po, agtultuloy iti 40 days of prayer tayo, ket maawis kayo iti tunggal aldaw, aginganat Agosto 20, iti oras ti alas 9. Dagiti adati oras na, panawin na, maawis kayo makipaset iti daytoy nga upatapulong nga aldaw ti panagkararag, ket maramid ditoy prayer room tayo. Ken kasnamet nga madamdama ket dati junior worship tayo during nagtingaan iti Ilocano ken English service ken kasnamet nga into numalem ti alauna imedya wenno bago agalauna ket dati lecture on how to handle a care group. So maawis dagiti May di Domingo nga makipaset tayo iti daytoy nga aramid ti iglesia tayo kaspaset iti lakbayin discipleship program iti Manila Episcopal area. Ken ti tunggal Biyernes maawis amin dagiti dati paset ti pamilyayo nga seafarers ket adda iti short coffee merienda and prayer. Ayan. Marami dito love room tayo. Iti oras ti alas 2 ang higanat alas 4 ti panangidangulo ni fiscal desk. Ken kastamet nga gyaman tayo dagiti nakipaset iti Leyte Servant Academy tayo iti Kalman iti Nax United Methodist Church. Me? So, magandang umaga po sa ating lahat. Bilang kasama po sa Christian Education Committee, tayo po ay magkakaroon ng pagtuklas. Ito po ay mga panuto sa pagtuturo ng lingguhang pag-aaral. Ang ating pong Christian Education Ministry ay lumalago, kaya naman po tayo ay nangangailangan ng mga lingguhang mga guro o tagapagturo. Kung kayo po ay mayroong pagnanais na maging kabahagi sa lingguhang pag-aaral, ito po ay mula
gaganapin po sa August 29, ganap na 1:00 ng hapon hanggang 5:00 ng hapon sa Garcia Hall po. Ang layunin po nito ay makagather po tayo o makapagturo tayo, makapaghubog ng mga bagong teachers sa Sunday School. Kung kayo po ay nagnanais at nais nyo makabilang sa pagtuturo sa mga bata, mga Sunday Schoolers natin ng mga kids, sa MYF, sa MYAF, at the same time sa adult, ay welcome po kayo sa ating pong pagtuklas na gagawin po sa August 29. Sana po ay may magparamdam sa atin na nagnanais maging bahagi ng mga teachers sa ating lingguhang pag-aaral. Maraming salamat po. Yan, thank you. Sige nga rod kakabsat, tumakdir tayo man, ket iyalatiw tayo ti ayat, ken kapya ni Apo, bayat ti panangkankanta tayo, ti timpuyog, dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken agragsak tayo, ti pamati inanama, ken ayat ti aramid, tay asang kamaysa, tung palentay nga ti bilin na, ayan, ti rebeng mo, ti kapadamatao. Ayan, ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan, ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Agdayatay at asang kamaysa, ti pamati ken inanama. Ayan, ti rebeng mo, ti kapadamatao. Ti epistola tayo ket maadaw iti Roma 8 ket ti versicle 26 aging gana ti 39 ket kastoy ti may basa. Kastamet nga iti kinakapoy tayo, umay na tayo tulungan ti Espiritu. Taditay ammo ti umno a panagkararag. Ti Espiritu mismo ti mangidawdawat, kada tayo iti Diyos, kadagiti asog, adi kabailan ay balikas. Makita ti Diyos, tinaguneg ti puso ti tao, ket amuna ti pampanunuten na ti Espiritu, agsipod ta, idawdawatan ti Espiritu, dagiti tattao ti Diyos, kas pagayatan ti Diyos. Ammo tayo, kadagiti amin ang banag, agtartrabaho ti Diyos, para iti pagimbagan, kadwana dagiti agayat ken kuana. Isuda nga inayaban na, kas mayan nurut iti panggep na. Dagiti pinili idin ti Diyos, tinudingan namet ida nga agbalin, akas iti anak na, tapno agbalin ti anak nga inauna kadagiti adu nga agkakabsat. Iti kasta, inayaban ti Diyos, dagiti pinili na, saan na lang nga inayaban ida? No diket, pinagbalin na pay ida, analinteg. Saan na la pinagbalin ida, analinteg, no diket,
imbingayan na payida iti gloria na. Kas may batay kadagitoy, mabalin ako na tayo, anu kadwa tayo ti Diyos, awan ti makabael abumusor kada tayo. Di na impaidam ti mismo nga anak na, no diket indaton na nga agpaay kada tayo amin. No impaay na ti anak na kada tayo, dinto kadi si sasagana amang ted ken kada tayo iti isu amin. Siya sinon to, ti mangidarum kadagiti pinili ti Diyos. Ti mismo a Diyos, ibilang na ida nga awan basol da. Siya sino nga rod, ti mabalin amang sentensya kadakwada ni Kristo Jesus nga dati makannawan ti Diyos. Saan la na tayo no diket isupay ti mangibabaet kada tayo. Siya sino nga rod, ti makabalin ang mangisina kada tayo ti ayat ni Kristo. Ti riribok, ti rigat, ti panakay dadanes, ti bisin, ti kinapanglaw, ti peggad wenno ti patay. Kas kuna tinasantua na surat, gapuken ka kanayon nga agpengad kami amatay. Maibalin kami akas karnero ama parti. Iti baet dagiti awan dua-dua anaan-anay nga agbaligi tayo mabaen ken kuana anagayat kada tayo. Awan dua-duak nga awan ti makaisina kada tayo iti ayat na. Ti patay man wenno ti biag. Dagiti angheles man wenno dagiti sabali ang nailangitan nga agturay wenno pan nakabalin ti agdamaman wenno ti masakbayan. Ti kangatuan alawag lawang man wenno ti kaunggan ti daga awan apulos ti sangkaparsuan ti maikisina kadatayo ti ayat ti Dios. Ako kwa tayo gapo ken Kristo Jesus nga apo tayo. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal maysa, ti panakaybasa ti Ebanghelyo manipod ti surat ni Mateo, ti may ka sangapulo ket tallo nga kapitulo, versikulo 30 ket maysa, aging gana 30 ket tatlo sa tayo umalatiw, iti 40 ket upat, aging gana 50 ket 2 ket kasto iti mabasa tayo. Adda pay sa bali a pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada, kinunana mayarig ti pagarian ti langit iti sumaganad. Adda maysa a tao anangala iti bukel ti mustasa ket imula na ti talon na. Ti mustasa ti kabasitan kadagiti amin a bukel ngem intun dumakkel isu ti kadakkilan kadagiti amin a mula. Agbalin kayo ket agumok dagiti tumatayab kadagiti sangsangana. Adda pay sabali a pangarig nga insarita na ni Jesus kadakwada, kinunana mayarig ti pagarian ti langit ti sumaganad, mangala ti maysa a babae iti libadora san na igamay iti 40 litro nga arina, gapo iti libadora bumsog ti intero a masa. Mayarig ti pagarian ti langit iti kastoy, adda tao a nakasarak iti gaming, anaikali iti maysa atalon, gaburan na met laing iti ragsak na, ket mapanna ilako amin ti sanikwana, ket agsubli tapno gatangin na dayta atalon. Mayarig pa iti pagarian ti langit iti kastoy, adda agtagtagilako nga agsapsapol iti napipintas nga perlas. No makasarak iti naidumduma a pintas na, ilako na amin as sanikwana, ket gatangin na dayta a perlas. Mayarig met ti pagarian ti langit ti sumaganad, adda sumagmamano nga mangalap mangiwayat iti ikitda iti danaw, ket makaala iti amin akita ti ikan. Numapnon ti ikan isang atda sada agtugaw iti mamaglalasinan dagiti ikan. Ikargada kadagiti nasayaat kadagiti tiklis ken ibelling da dagiti dakis
Kasto ito tinton aggibos ti lubong, rumwarto dagiti angheles ket ilasin danto dagiti dakes at at tao kadagiti naimbag. Isebbadan to dagiti dakes ket iti gumilgil ayab nga apoy asadyay agsangsangit ken agngarngaritnget da. Sinaludsod ni Jesus kadakwada, maawatan niyo kadi daytoy wen insungbat da. Iti kasta kinuna ni Jesus kadakwada, ngarod kayat naa asawen at tunggal maestro iti linteg nga agbalin nga adalan ti pagarian ti langit, mayarig nga agtagibalaying amangirwar kadagiti baro ken daan agaming iti kwarto a pangidulinan na. Ti naimbag adamag ti Apo. Iwarnak damag, damag talna, damag ni Jesus manupot mangwaya. Amen.
Giyaman tayo ti mensaheng empay iti koro tayo iti daytoy nga kanito. Ti panghibasarak iti mensahe tayo iti daytoy nga agsapa manipod ti binasak iti ebanghelyo ni Apo Jesus babaen ken Mateo ti kapitulo 13 versikulo 30 ket maysa agingana 30 ket 3 sa tayo malatiw iti 40 ket 4 agingana 50 ket 2. Iti tunggal panawen kakabsat ket dakkel ti panagbalbaliw dagiti amin nga banbanag nga makita tayo ti aglawlaw tayo. No kitain tayo dagiti teknolohiya nga iggim tayo ti estilo ti panagbiag iti daytoy nga panawen malagipyo kadi nga manipod ti Alcatel. Sino ti nakaigim iyayan? Ya Alcatel nga kasla safeguard ti style na 5110 ngem tatan nagalisto aging ganat na partuat iti iPhone 17. Ken uray dagiti pagalagadan tayo met ti biag, ket nagdakkel ti nagbalbaliwan na. Kasla kuma kadagiti ubing tata nga panawen dumakkel da. Manipod idi ti babaen ti panagayayam da kadagiti kalsada. Malagipyo manipod iti dumteng ti panawen ti digital age wenno cellphone age nga kunkuna tayo. Ket nagdakkel ti nagbalbaliwan na. Kastamet dagiti naganak, okupado dagiti naganak kadagiti nga agsapol kadagiti panagbiagda. Kastamet kadagiti nataingan napartakda napartak nga agbaliw iti langa ti itsura tatta. Kunada no sobra kano ti pintas na sa baling langana kano ti kasjayan. No kitain tayo nagdakkel iti impluwensya ilubong nga pagnanaidan tayo kadagiti usaren tayo nga gamit kadagiti panagbiag tayo. Ngem adamay maysa nga di agbaliw a pulos. Ngem numampay mabalbaliwan kakabsat dagiti adda iti aglawlaw tayo, ti panagbiag tayo, ngem adamay sa apagarian adipulos agbaliw, ket dayta ti pagarian ti Diyos. Ket manipod ti teksto tayo, nangusar ni Apo Jesus iti maysa a pangarig, ang mangiladawan ti kinasyasino ti pagarian ti Diyos. Kas kinuna iti pamati tayo, wenno teolohiya tayo nga United Methodist Church, the kingdom of God or reign of God means God's active, ongoing rule of human hearts and the world functioning as both present reality of healing and justice and future hope and complete renewal. Ket dayta ti teolohiya tayo kas maysa nga nagkaykaysa nga Metodista iti kingdom of God. So nakitain tayo kakabsat saan nga ti pagarian ket masarakan laeng iti maysa nga mapa. Saan nga makita daytoy babaen kadagiti politikal nga bambanag iti biag tayo ngem daytoy ket makita babaen ti panagturay ti Dios ti tunggal puso iti tao. Kaya't naasawen kakabsat ti pagarian ti Dios ket balbaliwan na iti biag tayo, balbaliwan na dagiti kasasaad tayo, balbaliwan na dagiti pamilya tayo, ken ti tunggal panawen wenno enerasyon wenno kapututan iti biag ti tunggal maysa kanya tayo. Isu nga kas kinuna ti John Wesley, ti pagarian ti Diyos, ket saan laing may papan, ti ipapan ijay langit. May papan daytoy ti panagbalbaliw, babaen ti parabor ti Diyos. Nga isu ti kungkunain tayo, nga prevenient grace ti Diyos. Anangawag kada tayo. Justifying grace, amang isalakan kada tayo, ken sanctifying grace nga agtultuloy ang mamagbalin kada tayo
anasantuan aging ganat iyan ninaw na ti kababalin ni Kristo kadagiti biag tayo. Adda dagiti banag nga kayat ko nga ibati kas karit titunggal maysa kanya tayo iti mensahe iti daytoy nga kanito ket manipod iti pangarig ti bukel ti mustasa ken libadora nga kayat na asawen daytoy umuna mangrugi iti basit ngem nabileg ti panagdakkel na. Amo tayo nga ti bukel ti mustasa ket basit wenno ken kastamit DJ libadora wenno yis. Ket kinuna ni Jesus ti pagarian ket kasla ti bukel ti mustasa. Basit daytoy iti damo na ngem no dumakkel kasla kayo nga agbalin nga salinong dagiti tumatayab dayta nga mula. Ket kastoy met aramid tayo kuma kas namati ken Kristo nga nalabit nga basit ti iglesia tayo. Basit dagiti ministeryo tayo. Saan nga masuportaran dagiti ministeryo tayo. Basit ti pamati tayo ngem baybayan tayo nga agaramid ni Apo Dios ket dumakkel dayta kas tinamnamain tayo no aramidin tayo kakabsat. Sungad jibukil kasapulan dumakkel dayta no agtrabaho ti Dios ken titunggal maysa kanya tayo ket namnamain tayo nga adda ti panagdakkel. Ket isuro na, kastamet ti isuro na ti libadora, nga masansan nga naulimek, iso na, nga numangrugi, nga maaramid ti Diyos, dumakkel iso na. Napadasan nyo ti agluton, ti donut, ikam ti basit nga yis. Ket no, ing kabil mo di libadora na, no, inlutom dyan ti mantika, ininot nga dumakkel iso na. Ket kasjay tayo kumamit. Nalabit nga saan adagos nga makita ti panagbalbaliw ti tunggal maysa kada tayo. Kaskasdi nga ininot nga makita ti panagbalbaliw ti intero abiyag ti maysa a tao kanya tayo. Ngem dayta nga panagbalbaliw nga iyeg ti Dios iti maysa kas ti maysa nga ubing aginggat na taingan babaen ti panangisursuro tayo kadagiti sasao ni Apo Dios panakipaset kadagiti aramid ti iglesia tayo kastamet dagiti mangrugi kadagiti ubing kadagiti agtutubo ken dagiti nataingan kakabsat adda dakkel nga mapasamak nga panagbalbaliw ti biagda tapno mausar isuda iti aramid ni Apo Dios ti uneg ti iglesia tayo. At kasjay tayo kuma, kakabsat, nga marugyan kuma, ken no maidangulwan ti kararag, kadagiti uneg ti pagtaingan tayo, kakabsat, ket dakkel ti mapasamak, wenno dakkel ti panagbalbaliw. Ang yaman tayo, iti uneg ti iglesia tayo, ket maysa kadagiti tarigagay tayo, ket to develop a culture of prayer. Nang nangruna kanya tayo nga metodista no daduma, malipatan tayo ti agkararag no daduma. Ngem saan tayo nga malipatan ti mangitugot kadagiti kaldero no umay tayo iti kapilya. Di ba? Malipatan tayo nga awitin, dagiti pagbasaan tayo, dagiti Biblia tayo. Ngem kas kinuna ni John Wesley, mamati tayo at iparabor ti Diyos ket agar aramid sakbaypay a mabigbig ti dagiti tattao nga mariknada kadagiti biagda ti panagbalbaliw. Ngamin no daduma mabuting tayo nga nga pabalbaliw kini Apo Dios ngamin saan tayo nga maibatan dagiti adda kadagiti biag tayo nga han tayo nga panawan kuma. Ngem kinunana ni Kristo
Iyasideg na ti maysa nga tao aginggat mapadasan da ti baro a biag. Isu nga ditay kuma nga rod tagibasiten iti aramid. Kas iti mustasa ken libadora. Nga no ti tao, ti anak na, ti uneg ti iglesia, ket isuna ket adda ti makita ti panagtulnog ken kuana, adda ti dakkel nga panagbalbaliw. Ket saan tayo kuma nga tagibasiten dayta kakabsat. Mangrugi ti naindaklan agapuanan wenno aramid ti Dios kadagiti naulimek. Simple wenno babaset a pangrugyan nga inton agangay. Dakkel ti epekto na kadagiti bibiyag tayo ken ti sangalubungan nga paggigyanan tayo. Ket sapay la kuma tadaytoy ti makita kadagiti bibiyag tayo kas anak ti Dios. May kadwa kakabsat. Napatpateg kuma ti pagarian ngem ti amin. Kas mabasa tayo iti 40 ti may ka 40 ket 4 agingganat 40 ket inem may papanti na ilimeng agaming maysa a tao a nakasarak ti gaming iti maysa nga talon idinto a nakasarak met ti maysa a napateg nga perlas ti maysa. Kasta ti pagarian ti Dios. Adu dagiti tattao nga ipangpangruna da, dagiti nalpas da, dagiti kinalatak da, wenno dagiti na materyalan nga sanikwada ti ipangpangruna da. Ngem kaskas di nga kinunan ni Jesus nga awan kuma makapada ti pateg, ti panagturay ti Dios kadagiti biag tayo ngem kadagitoy nga amin nga adda kada tayo. So nga no daduma kakabsat kadagiti bibiyag tayo mas inikkan tayo ti importansya dagiti nalpas tayo, doktor tayo, kangatuan nga naadal tayo, dagiti kinaado ti negosyo tayo kakabsat, kinalatak tayo, wenno dagiti material nga sanikwa. Ngem saan nga dakis dagitoy kakabsat? Ngem saan tayo kuma nga ipangpangruna nga ikan ti pateg dagitoy? Ngem mas unain tayo nga ni Apo Dios kuma ti agturay kadagiti bibiyag tayo. Ket saan nga dagitoy nga banag ti agturay kadagiti biag tayo. Ti pagarian ket saan laing nga may papan ti aramid ti tao tapno manayon ti biag tayo. Agbalin dayta akadakkelan agaming tayo. No ni Kristo ti gaming tayo agbaliw met dagiti prioridad tayo ti biag. Agbalbaliw met ti pamilya tayo, agbalbaliw met ti relasyon tayo, agbalbaliw met dagiti arapaap tayo, kas maysa nga anak ni Apo Dios. Isu nga kas kinunan ni John Wesley iti Firebrand magazine, John Wesley described the spiritual transformation of new life in Christ, famously summarized in his sermon New Birth, where he wrote, God is continually breathing, as it were, upon the soul, and his soul is breathing unto God. Grace is descending into his heart, and prayer and praise ascending to heaven. Kaya't nasawin kakabsat, nga kas kinunana, unain tayo ni Apo Diyos, nga biruken ti pagarian na. Kas mabasa tayo, iti Mateo 6:33. Ket babayen ti pannakapalinteg kadagiti pamati tayo ket saan laeng nga pannakapakawan kadagiti basol tayo ngem isumet ti pangrugyan ti baro a biag nga addaan iti baro nga direksyon kadagiti biag ti tunggal maysa kada tayo. Ket kasta ti kapateg dayta kumatik kapateg ti biag tayo kas maysa nga gaming. Ti may katlo kakabsat, ti awag ti tunggal panawen kada tayo. Kas kadagiti nakakalap ti iketda na duma-duma
na dumaduma ti kita nga ikan. Kalpasan na napili dal dagiti na imbag ket imbeling da ka dagiti dakis. Ladawan daytoy iti maudi nga pangukom ni Apo Jesus. Adumteng to ti aldaw nga dumatagtay iti sangwanan ti Dios. Nga kayat nasawen saan ang napatig no ti ubing wenno ti nataingan wenno kasano ti kinabayag mo ti iglesia. Ngem para ken Jesus ti napateg ket ti pudno nga inawat mo ti panagturay ni Kristo iti biag mo. Kinuna ni Jesus ti maysa kadagiti adalan na akas maysa a bumalay mangirwar kadagiti baro nga daan agameng kayat nasawen nga tunggal panawen o henerasyon ket addaan pagrebbengan a mangibingay iti kinapudno ti Dios iti sumarno kakabsat. Isut gapo na nga datayumet ti awis ti awag kadatayo kakabsat kas maysa nga metodista ket to make disciples of Jesus Christ for the transformation of the world. Kas kinuna ni John Wesley, the church changes the world not by making convert, but by making disciples. Kaya't nangarod nga ibati ti tunggal maysa kada tayo, nga ibingay tayo kadagiti nataingan, wenno kadagiti kas nataingan kadagiti sumaruno nga henerasyon, dagiti sirib nga adda kada tayo nga naggapo ken Kristo. Dagiti pamati nga inawat tayo ken kuana. Ket si papasnek tayo nga agserbi kas maysa nga pamilya tapno masursuro tayo nga mangrugi kadagiti ubing aging ganat kataingan ket ayatendamet ni Kristo kas panangayat tayo ken kuana. No sang kamaysa tayo nga agbalin apaset ti misyon, ti pagarian ti Diyos, ti tunggal henerasyon, adadakkel nga pagbalbaliwan, ti lubong nga nangayaban ti Diyos kada tayo. Kas kinuna ni John Wesley, the gospel of Christ knows of no religion, but social, no holiness, but social holiness. So, gapo na nga rod kakabsat, iti daytoy nga kanito, mangrugi kumangarod, iti pagarian ti Diyos kas ti basit, aging ganat dumakkel dayta. Nga ti kapatgan agaming ken awis ti tunggal henerasyon kakabsat. Makita ken Kristo nga sapsapulin tayo isuna, ket tapno kasta isunat mangituray kadagiti biag tayo. Kas maysa nga iglesia kakabsat, sang kamaysa tayo kuma, nga ipasa dagiti pamati tayo, kadagiti sumaruno nga henerasyon kadagiti biag tayo, kadagiti pamilya tayo. Tapno agtultuloy nga dumakkel ti pagarian ti Dios kadagiti pamilya nga nakaibilangan tayo. Ket maysa daytoy nga karit ti tunggal maysa kanya tayo, nga awisen na tayo ni Apo Jesus, nga saan laeng nga kumati kinalatak, nudi ket ipangpangro na tayo kuma, nga umuna iti pagarian ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo. Mabalin kakabsat nga ni Kristo ket agtuktok kadagiti ruangan dagiti puso tayo. Mabalin anabayagin nga adda ka iti iglesia, ngem saan nga nananay pay nga panangisukom iti biag mo, kas isuna ti ari ken mangisalakan mo. Mabalin anarigta ka, ngem inot nga umadayo ka ken kuana no adda dagiti karit iti panagserbi. Mabalin nga awagan na ka ni Apo Jesus ti panagserbi. Tapno kasta instrumento ka, tapno kasta idangulwam ti pamilyam iti karharag. Idangulwam ti iglesia ti panagserbi kas maysa nga lider. Ket daytoy ti awis ti Dios ti tunggal maysa kadatayo. Sapay la kumangarod kakabsat, tintay panagserbi ken kuana. Usaren na tayo kuma ni Kristo kas
kas maysa nga pagarian nga agbalin tayo nga instrumento nga gaming kas maysa nga mustasa kaya na duma-duma nga impakita na kas iladawan iti pangarig. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Itangarod ti kanito panang bigbig tayo, kadagiti nagdipas, kadagiti eskwela, kadagiti anak tayo. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, ita nga aldaw ket i-recognize tayo dagiti kakabsat nga naglipas iti school year 2025 ken 2026. Kayat milaing apo nga ipakaammo kakabsat nga dagiti ayaban tayo nga nagnagan itang aldaw ket naggapo iti listaan nga na-submit ijay Google Forms kini Teacher Medi. Ma-flash iti screen dagiti picture ken nagan ket as I call your name dawatek nga umasidig kayo kuma dito'y sango tapno maikararagan na kayo ni pastor kastamit nga ada iti simple nga token nga insagana ti Central Church para kada kayo. Kevin Dwight Tabios, Legarda Elementary School, kindergarten graduate. Brianna Ameline Topinio, La Consolacion College, Manila, kindergarten graduate, academic awardee, World Weaver Award, Super Swimmer Award. Matt Jandrel P. Tolentino, Trinity University of Asia, Junior High School completer with high honors, top 2. Casey Bless Galanza, Philippine Christian University, Grade 8 with honors. Rain Kelsey Galanza, Philippine Christian University, Manila, First Year College, Dean's Lister Award with 1.5 GWA. Hazel Ann Pagdilaw, University of Northern Philippines, Bachelor of Science in Architecture. Judy T. Kitlong, Philippine Christian University, Master in Business Administration. Henry Nieva Corrales, Manila Theological College, Master of Arts in Christian Education, Major in Educational Leadership and Management, Best in Syllabus Compilation. Felix Joshua Arceo, Philippine Christian University, Doctor of Philosophy in Development Administration, Major in Public Governance, Best in Abstract Paper, Dissertation in Security and Safety,
during the International Research Conference on Social Sciences, Education and Technology Innovation. Kakabsat, baka dati anak yun ta nga dati nag-graduate, weno naglipas iti kolehiyo, elementarya, high school, senior high, o doctorate, weno dati tinaalada nga citation. May kayo ito isang wanan, kakabsat, no? Mampay kami nga naala dagi tinagan nyo. Ipasan to yung kini teacher Medi, digi ka. May kayo ito kakabsat, hangkay nga mabain. O may kayo ito Kastamet ni Kabsat nga Alisa Sevilleja, Far Eastern University College graduate. Ayan, may kante ading. Iraman ko man jay Baruch, Enzo Simon, Si Henson. Halika dito. nalipatan ni May Ma'am kante, Michelle Henson. nga na surat. Enzo, I'm proud. Si Sir Rocky Graduate grade Bone, 6. bagong pasa po na principal test. Ayaw. Congratulations, sir. Si adda ni Kabsat nga Maisie Andaya, college graduate. Kastamit ni dagiti anak ni Sir Mark, ni Marcus, ni Mira ken ni Miguel. Jesus walk upon the water. He stilled the storm and calmed the angry sea. With his hands he healed a leper. He made the lame to walk, the blind to see. He fed 1,000 people with a loaf or two of bread. And when the ruler's daughter died, he raised her from the dead. Jesus is a God of miracles. Nothing is at all impossible to him. But I know this, of all his miracles, the most incredible must be the miracle that rescues me.
Jesus bled and died to save me, a price that I could never pay alone. When he rose again, he gave me the greatest gift the world has ever known. Yes, I can be forgiven every time that I repent, and someday he will lift me up to live with him again. Jesus is a God of miracles. Nothing is at all impossible to him, but I know this, of all his miracles, the most incredible must be the miracle that rescues me. The miracle that rescues you and me. Sige, kararagat tayo man, nagitoy, kita agyaman tayo ti sireb, kinlaing ngayon pa, ti Diyos, oray man pa, ti anak tayo, mga nakaalay, ti honors, winon yaman. Magyaman tayo ti Apo, ti pa nakaypasada, ket mangrugi naman ti baro nga tukad, ti panagadal, kadagiti pagadalan nga nangayaban ni Apo Diyos kadakwada. Kitagyaman tayo met, kadagiti nakapasa, ti kasmay sa nga principal ni Sir, gyaman tayo, kadagiti bibiyagda. Kararag tayo. Gyaman kami, Apo, kit iruknoy mi ti kangatuan nga panagyaman ken ka, gapu iti kinaimbag mo, kadagitoy nga anak mo. Kadagiti anak mi, nga naglipas, iti daytoy nga naglabas nga school year o Apo. Agyaman kami ti kinaanos da, agyaman kami ti sireb ken laing nga impaay mo. Agyaman kami met o Apo iti maysa nga tawen nga panangaywan mo kadakawala. Numampay adaligiti karit o Apo adaligiti rigat nga magyaman kami. Tanan anay ti impaay mo nga regta, pigsa o Apo, tapno kastagat malpas da, ligitoy nga tukad ti panagadal. Kaya tindamanen panangirugi ti baro nga awag o Apo, ti sumarunong nga school year, Lord, kidawi mi nga sikat ti mangikaadda kadakwada. Agyaman kami kadigiti naglipas nga anak mi, agyaman kami kadigiti agtultuloy nga paragadal daw, o Apo. Giamang kami met, kadigiti nakapasa, kas may isang principal, o Apo. Ket si kakaditi, mang bendisyon, kadigiti bibiyag da. Giamang kami met, kadigiti naganak, o Apo. Nga sika, iti nakikaadda, kadakwada, nang sabet, kadigiti kasapulan da, tapno, maipaay, dagiti inaldaw, nga kasapulan da, dagiti balbalon, kastamet, kadigiti tuition fee da, ken daduma pa, giamang kami, Apo. Ket amin dagitoy ipaaymi ti kangatuan nga panagyaman ken ka. Wen Apo daytoy nga ti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Congratulations again na imbag na bigat tayo amin kakapsat. Congratulations. Dangarod ti panawen ti panagyaman ken pinanggidaton. Masapul amang itugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayan nurot iti parabor ti Apo a Dios yu. Idaton tayo dagiti pagkapullo karkari ken daton a pagyaman iti altar. Kastamet ti faithful stewardship pledge card nga idaton iti
nakasera kahon ti sangwanan ti altar. Maawis tayo met nga mga ramat ti online banking, babaen ti bank account ti Central United Methodist Church, anay parang kadagiti screen tayo. Bayat ti panangipaay tayo, kadagiti sagot tayo, sang kamaysa tayo nga kantain met ti imno ti panagyaman ken panagdisipulo. Bayat ti panangilaton tayo dagiti karkari ken panagyaman tayo ken Apo. Ket kidawin tayo ni Pastor Ralph Inis nga iso ti mangite paay iti kararag ken bendisyon kalpasan. Apay ngatan ni Jesus in pay na kanya grasya na ating mabubus ket insalakan na ngemamukmet ay jay binati ket namnamae amabalina nga idulin sa lakniban aginggat panungpalan apay nainted na kanya pamatimang ispat ket pinapateg sa una usok kang natyeg na ngemamukmet dayjay pinati ket namnamaek amabalin na nga idulin sa lakniban aginggat panungpalan. Kasano ati Espiritu balbaliwan nati puso agtulno ken Kristo ngemamukmet dayjay pinati ket namnamaek amabalinam nga idulin sa lakniban aginggat panungpalan. Magkararag tayo. Manakabalin na Diyos sa puming nasantuan. Iabkasmi kan ka iti income panagyaman itagtultuloy nga biyag nga iso nga insagot mo. Itinagasat ken nasagraduan nga aldaw, inaramid mo tapnon daydayawan da ka, pagyamanan da ka. Kanitin kang panagyaman o Diyos, itin kang panangawat, panaglakam kadagiti nababaknang sasaom, taroon iti na espirituan, ngayon kang panagbiag babaon ti adipan mo. Agyaman kami o Diyos, iti mensahe iti dayto yung agsapa. Agbaliw man, dagiti o abanbanag, iti dayto yung panawen, iti dayto yung lubong. Ngayon iti pagariam, ni kaanuman sa Antopolos ng agbaliw. Inmula na kami, iti dayto yung lubong, may yari kas may nga mustasa. Basit o Diyos, ngam adaan, iti nabilag nga panagdakkel, tapno noripay, kadagiti tattao nga makasapol, iti naduma-duma, nga panakasapol ket maiyagmi, babaon o Diyos, iti panangaramat mo, iti maysa ken maysa kada kami. Inmula na kami, iti dayto yung lubong o Diyos, tapno nagministeryo kami.
Agyaman kami kadagiti na dumaduma nga panagserbi, akas insaad mo iti maysa ken maysa. Kadagiti amin nga churches ng Ronite United Methodist Church, iti entero nga lubong pagkaramanan no Dios iti Central United Methodist Church. Ikararag ko Dios, digiti amin nga ministeryoda, tapnon na balegi kadi iti pan nakaibanag na. Babaon iti panangidalan na bilag pan nakabalin iti Holy Spirit. Nga mangtadpay kadakwada iti panagmaymaysa, naragsak nga panaglalanglang, naragsak nga panagservi, nga sika iti kankanayon nga maidaydayaw. Iti daytoy kanito Dios, itatagku ken ka daytoy nga kongregasyon. Nga daanda iti naduma-duma o Dios nga panagyaman. Agyaman kami iti ayat nga saan nga agbalbaliw. Nga oray pa no kasano iti kinaunday iti panawon at daka latta kada kami iti likodan dagiti naduma-duma pagtangken pasamak iti panagbiag. Iti rigat, iti namay, iti sakit ken iti salunat at daka o Dios nga mangtaptapaya mga ndingay iti maysa ken maysa kada kami ket saan kami to pulos nga sumuko, saan kami to pulos nga agsanod itin kam panagservi. No di kat kas iti maysa nga mustasa dumakkel katorepay dagiti na dumaduma a klase iti tumatayab umay da aglinong kamang kada kami baban iti ministeryo nga maipaay kadakwada. Ikarkararagmi o Dios dagiti pasat iti familia iti daytoy nga kongregasyon. Kadagiti na dumaduma nga sitwasyon mabalin niya kadakwada da duma at dadaw Dios kadagiti hospital siti pan na kay panagpapaagas da ikararagmi Dios kadagiti agan undergo iti dialysis, chemotherapy. Nya sikaw Dios iti mangsagid kadakwada akas iti inaramid mo iti panawon iti panagministeryong. Babaan lang iti balikas mo, babaan lang iti panangapros mo kadakwada, umdasen nga mangagas kadakwada. Ikararagan mi, O Diyos, dagiti amin nga kakasangay kas na ilanad, O Diyos, iti order of worship. Bendisyonam mo, Diyos, dagiti panagbiag, dagiti agtuloy laong kadi, iti panagservida, ken ka babaan ka, dagiti professions, ken ka diti na dumaduma nga nangayabam kadakwada. Agyaman kami iti pribilehyo nga panagservikan ka. Agyaman kami, O Diyos, kadagiti panawon nga mabalin mimot iti mangipaay. Orepay kadagiti datdaton, dagiti sakripisyo, dagiti pagkapulo, ken karkari, nga maaramat, O Diyos, kadagiti adu nga ministeryo, iti panangaramat mumutlaang kada kami. Pakairamanan kadagiti na dumadumang iglesia, iti entero nga lubong. Ikararagan mi, Diyos, dagiti pasat ti familia mi, nga dada ka dagiti balasyon na iti taaw. Agyaman kami kadagiti natalgad nga trabaho, nga isungin sagot mo kadakwada, numan pay adayuda kada kami, ngem o Diyos, adda ka asadag ka kadakwada, akan kanayon nga mga arakop, ken kan kanayon nga mangijaya, kadagiti amin nga kasapulan da ng runa kadagiti panawin, nga awanan iti gaway. Agyaman kami, O Diyos, iti ministeryo iti dating iglesia, iti choir, children's ministry, iti youth ministry, ken na dumaduma nga ministeryo, O Diyos. Tapnon iti evangelium, ket mai-broadcast, mai-proclaim, o repay kadagiti tataw ng runa, nga saan pa'y nga mawat iti pagariyam, ken iti panakaisalakan. Bendisyon am apo, dagiti amin nga trabahadores, dagiti papastor, dagiti diakonesa, iti dating iglesia. Tapno no Dios, maadaan kadi tinapintas nga partnership, dagiti workers kan kadagiti amin nga layko, iti panagtrabaho iti ministeryo kat sikalaong iti maidaydayaw. O Dios, saan mi nga may balikas amin nga kayat mi nga iyabkas iti daytoy nga kararag mi. Ngayon patsan mi, O Dios, nga sikaman nakabalin ka, kat sakbay nga sao kami amumon dagitoy nga tarigagay mi. Maminsan pa, O Diyos, kamang kinitalok ko ken ka, dahito yung familia, dahito yung kongregasyon, dahito yung iglesia, ken kadagiti amin nga iglesia, sitintero nga lubong. Kamo dyanan, O Diyos, pakawanan na kami, kadagiti adu nga nagbasulan mi.
Digito'y daw dawat mi, karkararag mi, tinapatag nga nagan ni Jesus, amang isalakan mi. Amen. Ken anak kuma, ken espiritu liliwa, dayawen nga ipangrunang, ilangit ken didagang. Kita tawatin niyo ti parabor grasya ni Apo tayong Yesu Kristo. Ti saan nga agbalbaliw nga ayat iti Diyos Ama man nakabalin. Ti kalaysa ken inspirasyon iti Espiritu Santo. Madda kada kayo, ita ken iti agnanayon nga wan patinggana. Amen.